Pais Kòrsou prosperando. Pais Kòrsou prosperando ku 160 aña di abolishon di sklabitut. Pais Kòrsou prosperando ku 70 aña di statüt. Pais Kòrsou prosperando ku 40 aña Dia di Bandera. Pero nos ta pais Kòrsou prosperando den deporte tambe, beisbòl ta nos. Nos ta un pais Kòrsou prosperando den natashon, atletismo, kabai. Nos ta prosperando asta den baile, explosion dancers. Pero señor presidente, ta bon tambe pa nos prosperá den nos enseñansa. E transformashon pa e akoplá na nos sektor laboral. Ta bon pa nos prosperá tambe den nos formashon patriótiko, algu ku mester sali for di rais, kurti, pasa den nos benanan i yega den nos kurason. Señor Presidente, ta bon tambe pa nos prosperá i para ketu na kada koló, nifikashon, kada punta di nos bandera i estreanan. Anto tambe ta bon pa nos para ketu anto sigui prosperá riba kada lèter, kada palabra, kada frase, kada kòma, kada entonashon, kada nifikashon di e palabranan den nos himno. Anto, señor Presidente, ora ku nos por prosperá den tur esakinan, Kere mi ku e pais aki lo sigui prosperá kada stap, pero kada stap firme den direkshon pa nos por krese bai dilanti, enfrentando e retonan ku por ehèmpel teknologia i inteligensia artifisial a bin ta trese pa nos i pa nos brasa e oportunidatnan ku esaki a bin ta trese pa pais Kòrsou. Awe sigur Laga nos selebrá nos dia di bandera, laga nos kanta nos himno for e kurason, pasobra na final ku e pais ke sigui prosperá, tur kos mester kuminsá sali djaki, for di kurason. Anto una bes tur kos a sali for di kurason, nos lo tin hopi aña mas pa sigui selebrá nos dia di bandera. Ban sigui selebrá, ban sigui prosperá pueblo di Kòrsou. Felis dia.